بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъ нехер темаялде риххинан цере, нижее интерес букӀуна цо-цо гӀелму цӀаличӀел чагӀаца абулеб мехалъ, цо жо гъозда абураб мехалъ тӀадаб бугин абун яги цо жо бегьуларин абун, гъоз абула, кинацаго гуроха цо-цояца, киб хъван бугебин абун, бихьизабин абун, киб хъван бугин аби бичӀчӀила, гьадинаб тӀехьалда хъван буго, гьадинаб страницалда абун кӀванагӀан страницаги бицин. Амма бихьизабин аби, доза бихьизабунанани, дозда гъоб цӀализе хьазе бугебищ? Хьалеб бугонаниги, цо-цо тӀахьал рукӀунехъе хӀаракаби тӀад лъурал, гъозда гъолъул магӀна хьазе рес бугебищ? Нижехъе сурат бачӀун букӀана сабабалъул, цо группалда жаниб цояс. Гъоб сабабалда жаниб хъван бугоан гӀараб грамматикаялъул цо масъала, гьединан ралъаргъула цо-цо цӀаларал чагӀаца гӀадамал. Гъоб ццин бахъараб мехалъ цо-цо лъугьуна гъоб ццин бахъе бокьараб гьабизе. Ццин бахъараб мехалъ чияс бокьараб жо абулин абун яги гьабулин абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нехеда гьединищха абун бугеб? Гьаб ккола ФатхӀул Мубин абулеб тӀехь, Ибну ХӀажар ал-Гьайтамияс жиб хъвараб, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, нехер мазгьабалъул гӀалимчияс. Гьаниб хъвалеб буго 335 абилеб страницалда. Нехеца гьаниб бугебщин жо цӀалиларо, цин аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нехеда абуна: «إذا غضب أحدكم وهو قائم فليقعد، وإذا غضب وهو قاعد فليضطجع». Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда абунила, нужер цонигасул ццин бахъараб мехалъ, вахъун чӀунги вукӀун вугеб хӀалалъ, вахъун чӀун вугеб мехалъ, дир ццин бахъананани, гӀодо чӀайин абейила. Гьанже ццин бахъараб мехалъ жиндир, нужер цонигасул, жив гӀодокӀун вукӀун вугеб хӀалалъ, гӀодокӀунги вукӀун ццин бахъараб мехалъ, гьев жив хьибилалда вегейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьаниб цоги абулеб буго имам АхӀмадица бахъараб хӀадисалда, нужер цонигасул ццин бахъараб мехалъ فليسكت, вуцӀцӀун чӀайин абейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. قالها ثلاثا, вуцӀцӀун чӀайин абун аварагас лъабго нухалъ абунила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. وهذا أيضا دواء عظيم, гьабги гьадинан вуцӀцӀун чӀейги кӀудияб дару бугел чиясин абун хъвалеб буго Ибну ХӀажарас рахӀматуллагьи гӀалайгьи. لأن الغضب يصدر عنه من قبائح الأقوال ما يوجب الندم عليه عند زوال الغضب، فإذا سكت زال هذا المعنى. Щайила гъов, щайгурелъул ццин бахъиналдасан лъугьунила, къабихӀал рагӀабаздасан гьеб жо лъугьунила ццин бахъараб мехалъ чиясдасан. Гъолъ тӀад абулеб чиясда пашманлъи. Чи вуцӀцӀун чӀечӀогун жив кӀалъазе лъугьанани ццин бахъараб мехалъ гъос абулел рагӀабаздасан къабихӀаб рагӀи лъугьунила, гъолъ гъоб рагӀиялдасан цинги гъосда тӀад хадусан гъоб ццин бахъин тӀаса араб мехалъ пашманлъи тӀад абулеб. Хадусан пашманлъизе вугила гъов, гьедин рагӀаби лъугьунел. Гъосул гъоб вуцӀцӀун чӀараб мехалъ, гъоло гъоб магӀна тӀаса ине бугел. Ай ццин бахъараб мехалъ чи вуцӀцӀун чӀананани, гъодинаб къабихӀаб рагӀи гъосасан лъугьунеб магӀна гьеб тӀаса унел. فإن لم يزل بما ذكر توضأ أو اغتسل بالماء البارد، فإن النار لا يطفئها إلا الماء. Гьанже нехеца рехсараб жоялдалъун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда рехсараб жоялдалъун ццин чиясул тӀаса инчӀонананийила, вахъун чӀун вугев чи гӀодо кӀана, гӀодо кӀун вугев чи хьибилалда вегана, гьедин абунеги инчӀо, гъос каки чурилел, яги жив чорделел, цӀорараб лъималдалъун. Щегъуб, щегорехи цӀайила жиб хьедалъун гуронани свинабуларил, хьеца гуронани свинабуларил. كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا غضب أحدكم فليتوضأ بالماء، فإنما الغضب من النار، وإنما تطفأ النار بالماء. Аварагас абураб гӀадинанила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужер цоясул ццин бахъараб мехалъ, жинца каки чурейин абейила, хьедалъун. ХӀакълъунго гъоб ццин бахъин цӀаялдасан бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб цӀа жиб свинабулебгойила хьедалъун. Гьелъ каки чурейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ццин бахъарав чиясда. وفي رواية: إن الغضب من الشيطان، وإن الشيطان خلق من النار، وإنما تطفأ النار بالماء، فإذا غضب أحدكم فليتوضأ». Цогидаб риваяталда аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб ццин бахъинила шайтӀаналдасан бугила, хӀакълъунго шайтӀан жиб цӀаялдасан бижараб бугила. Гъоб цӀаги жиб свинабулела хьедалъун, нужер цонигасул ццин бахъараб мехалъ жинца каки чуринабил. وروى أبو نعيم بإسناده عن أبي موسى الخولاني أنه كلم معاوية بشيء وهو على المنبر فغضب. Абу НагӀимица бицанила жиндирго иснад санадалдалъун, цепочкаялдалъун, Абу Мусал Хуланиясдасан, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Гьев Абу Мусал Хулани абулев чи жив кӀалъанила МугӀавият абулев асхӀабасде, радияллагьу гӀангьу, ва МугӀавия халифалъун вугеб мехалъ, радияллагьу гӀангьу. Цо жоялдалъун гъосда кӀалъанила, минбарал тӀад МугӀавиятги вукӀун вугеб хӀалалъ, радияллагьу гӀангьу. Цинги гъов МугӀавият абулев асхӀабасул ццин бахъанила минбарал тӀад вугев чиясул. ثم نزل فاغتسل، ثم عاد إلى المنبر. Цинги дов ццин бахъун вугев МугӀавият, радияллагьу гӀангьу, минбаралдаса вокьиги рещтӀанила, жив чордезеги чорданила, цинги минбарал тӀад вуссанила гъов. Нехер заманалда гьедин жо чияс гьабунани гӀабдаллъун йикӀин. Валлагьи, нехедаги дол асхӀабзабаздаги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьоркьоб буго батӀалъи. وقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Цинги дов МугӀавият абулев асхӀабас, дов минбарал тӀадеги вуссун, абунила, жинда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абуларагӀанил: إن الغضب من الشيطان، وإن الشيطان من النار، والنار تطفأ بالماء، فإذا غضب أحدكم فليغتسل. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, ццин бахъин шайтӀаналдасан бугин абун, хӀакълъунго шайтӀан жиб цӀаялдасан бугин абун, цӀаялдасан бижараб бугин абун, цӀаги жиб хьедалъун свине абулин абун. Нужер цонигасул ццин бахъараб мехалъин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив чорде абейин абун. Гьединан абулеб буго МугӀавият абулев асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, аварагасдасан жинца бицун. Гьанже нилъ нехер темаялда рихьина, нехер халалъун ккананиги, нехер тема буго каки чурулев чиясе салам кьезе бегьулищ. Цо-цоял лъугьуна салам кьураб мехалъ, тӀокӀа салам кьогейила дуца каки чурулев чиясин абун. Цо-цоял салам кьураб мехалъ салам буссинабичӀун чӀола. Хадусан абураб мехалъ, каки чурулев чияс салам буссинабизе кколарин абун лъугьуна гаргадизе. ТӀехьалдасан бицараб мехалъ, цо дир гьудулас цоясда гьединан гъос абун бугев щибил чийин абун, пуланав цӀаларав чиясда цӀехейин абун. Пуланав цӀаларав чи вукӀа, дун вукӀа, цогидав вукӀа, батӀа хьечӀехьедал тӀехьалдасан бихьизабулеб мехалъ. Гьаб кколаха ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехь, нехеца гьалдасан дарсал цӀалараб. Гьаниб 14-абилеб страницалда хъвалеб буго гьелъул хӀакъалъулъ, нехеца гьалъул шархӀ ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалдасан гьеб цӀалила дагьа гӀатӀид абун. واستقبال القبلة في كل وضوئه. Суннатаб бугилайин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъе шархӀ бугеб ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехь, тӀоцебесеб том, 43-абилеб страница, гьаб дихъ бугеб нусха халабун. Суннатаб бугила каки чурулеб мехалъ, щибаб каки чуриялъе къиблалдехун вуссин. وترك تكلم في أثناء وضوئه بلا حاجة بغير ذكر. Гьединго суннатаб бугила щибниги хӀажат гьечӀогун, рекӀегъалъе, каки чурулеб мехалъ, гьеб каки чуриялда жанив кӀалъай тезе зикру гуриялдалъун. Зикруялдалъун кӀалъай теларила, зикру Аллагь рехсей гьабилила, дугӀа барилила. Амма цогидаб каламалдалъун кӀалъачӀун тезе суннатаб бугила. ولا يكره سلام عليه ولا منه ولا رده. Карагьатаб гьечӀила каки чурулев чиясе салам кьезе. Бегьулила каки чурулев чиясе салам кьезе. Гьединго каки чурулев чияс цогидав чиясе салам кьезеги карагьатаб гьечӀила. Гъосие салам кьураб мехалъ каки чурулев чиясе гъос нахъе буссинабизе «Ва гӀалайкумуссалам» абун, нахъе буссинабизеги карагьатаб гьечӀила. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда гьаниб гъоркь хъвалеб буго 43-абилеб страницалдахъа. سئل شيخ الإسلام: هل يشرع السلام على المشتغل بالوضوء وليس له الرد أو لا؟ Шайхул Ислам Закариял Ансариясде цӀеханила, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, каки чуриялда машгъуллъун вугев чиясе, каки чуриялде жив вуссун вугев чиясе салам кьезе шаргӀалъ бихьизабулищила, нахъе буссинаби гьечӀогун, нахъе буссинабичӀогун гъосие салам кьезе бихьизабулищил, яги салам кьезе каки чурулев чиясе гьечӀищила, бугищ гьечӀищин абун цӀеханила Шайхул Ислам Закариял Ансариясе, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. فأجاب بأن الظاهر أنه يشرع السلام عليه ويجب عليه الرد، انتهى. Цинги гъов Шайхул Ислам Закария ал-Ансарияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, жаваб гьабунила: нехее загьирияб жо бугила, дов каки чуриялда машгъуллъун вугев чиясе салам кьезе шаргӀалъ бихьизабулел, сунатаб бугила. Гъосда тӀаддаги бугин абулеб буго Закария ал-Ансарияс, каки чурулев чиясда тӀадаб бугила, жив каки чурулеб мехалъ, салам кьураб мехалъ гъов салам буссинабизе. Гьанже нужеца бицараб жоялъухъищха гӀенеккилеб, тӀахьазда хъван бугеб жоялъухъищха гӀенеккилеб? Аллагьас нехее гӀелму кьеги, гӀелмалда рекъараб гӀамалги кьеги, Аллагьас нехее хӀуснул хатимат, ай ахир лъикӀаб берцинаб кьеги, нехеца гьаб темаялда тӀубазабила, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.